Sijeng gasu, aliu papiu maidung hina si number 1 ga, nang kikhun gu papiu thiujiu, nang wa kumjiu lungchang kungkhe, nang wa kumjiu nalung masan khe, nang wa kumjiu Tingwang tu chakhuang thiukhe, nang wa kumjiu Tingwang tu pingkhe, nang wa kumjiu nang Tingwang nai lungchamjiu, nang tu nana tu zang cham lung chiusai, wahina si kikhun ga thoidam wang mira-e. Haikum papiu tu-e, haikum gu thuonbui sakbo piu chiubo se. Tingwang tu kachibo piu tura thuonbui sakge. Palung kamasan piu tura thuonbui sakge. Tingwang tu pingjiu panao panao tu machang lungge piu tura thuonbui sakge. Haijeng gasu nangdi, idi, aram mapiu kasu si, nanao nia, nanamaidung nia, aram mapuidung nia, aram manaodung nia thuon piubui sak piu-e chiujiu natu dide chiusai, thuon gu message, toi gu message nang namingtao lujiu sikum lung-e chiusai, Tingwang niu thuon kiu mene, natao nanamaidung thuon kiu mene, mai hina tura thuon kiubuibo piu chiubo gu zan kuse title se tu pi mira-e. Haijeng gasu wahina se aliu maningtao lujiu mathiuse aliu gu piu maidung pagu pagu responsibility hai di-e. I lung misai daolakge, i mao misai daolakge chiubo si aliu gu Tingwang atu pikhaibo ngamse, mai hina se kamtangjiu, anao leng thoidam, anah leng thoidam, lungkhai thao thiujiu, kikhun gu pi thiujiu majang lungkhe chiubo si mathiutu kachu khai-e. Kingkhai mai mathiu riga Rapiu niu di pikhaibo thiumilo. Amen.